Tide na di 16th de ɔf May, 2022. It was a nice day. Ɔltin bin stat fayn ɔntil di Ministry of Information and Communication tɛl wi se dɛn gɛt an emergency press briefing. Na da prɛs brifin de, na in dɛn go tɛl wi se anthrax disease de na Salone. Na di northwestern part of Sierra Leone, we na da Port Loko eria. Anthrax disease de Salone. Ɛn dɛn de advays pipul dɛn, if yu nɔ no wetin kil di animal, di fɔl, di ship, di got, if i sik, nɔ kil am sɛf it am. Lɛk aw tin tranga rayt naw na di kɔntri, aw wi go ebul mek wi pipul dɛn ɔndastand se this is very serious? Aw? Da man gɛt fo got. Tri dɔn sik. I tɛl am se if i sik, nɔ kil am it am o, ɔ nɔ kil am go sɛl am sɛf. Bikɔs wetin du? Dis disease i contagious. I de pas frɔm animal to mɔtalman. How do we get our people to understand this? We Ebola bin kam, dɛn se na bat dɛn it. Dɛn se na lay dɛn de lay, usay dɛn de it bat, this and that. Na sik animal, na pɔsin, na in bin kɔmɔt Guinea. Ivin rayt naw, pipul dɔn bigin aks kwɛstyɔn. Nɔto obe and complain later o. Pan dɛn kayn disease, contagious sik. Bikɔs dan de, na in bin ambɔg wi fɔ Ebola. Na in bin ambɔg wi. So now, how do we get our people to understand that se if yu de mɛn fɔl, i sik, nɔ kil am, mek am go sɛl am na di rod. Ivin do na yu yon source of livelihood da wan de. Bikɔs i dipɛn naw ɔn di tranganɛs we de ɛn aw di pipul fɔ ɔndastand di severity of if dɛn flout dis press release, wetin i go kɔz na di kɔntri. Aw mɔch wi dɔn no we na naw wi de yɛri na kɔntri we wi no se slo lɛk aw Salone slo? Wetin wi no? Oke. Fambul dɛn, lɛ wi jɔs tek frɔm di Ministry of Information and Communication as dɛn bin de tɛl wi tide. Anyway, sɔntin fɔni apin. Di minista yus fɔ kɛri di taytul dɔktɔ. Bɔt Dr. John Idris Lahai bin kam afta am. I mean the Minister of Agriculture. I bin kam afta am, tɛl am se na fek na in i de kɛri. So tide, di Minister of Information, we i de tɔk bɔt di Minister of Agriculture, i nɔ put di dɔktɔ de. Yeah. I nɔ put di dɔktɔ. Nɔto mi mɔt yu go yɛri am. A de ple am fɔ yu, lɛ yu wach. Dɛn a go tray fɔ rid di press release na Krio. Dɛn wi go stat di program prɔpa. Bɔt fɔ naw, lɛ wi lisin aw di Ministry of Information and the Ministry of Agriculture bin mek dis known to the general public and the world. Ministry. As part of bridging the communications gap between citizens and government. My colleague, Honorable Abu Karim, is here today, the Minister of Agriculture, to share with us a few emerging issues of pertinence to the well-being of citizens and much more. You know, so he's here together with competent officials of his ministry. He will be leading us through this. This is an exclusively Ministry of Agriculture press conference. So we'll give them the opportunity to talk to us. And at the end of this, the media and civil society here in attendance, we have an opportunity to ask questions, to seek clarifications for onward transmission to the people of Sierra Leone. I'm just being told the social media platforms are live, so any questions asked here will be for the whole world. Thank you very much. You may now. Thank you very much. Thank you. Our host ministry, minister, my brother, younger brother, Rado Swaray, my other brother, the Deputy Minister of Information, present here as well, colleagues from my ministry, and also from the Ministry of Health. I think one of the things that we really need to bring to the fore is that, as much as what we're going to be talking about relates primarily to animal, but we also do understand what affects animal can do also affect humans. And therefore, the Ministry of Health is also part of this, and this is going to be dealt with under the One Health platform. So, I'm here today, obviously, as the line ministry, to bring this press statement in relation to an outbreak of anthrax. Officials of the Ministry of Agriculture, obviously Ministry of Health and Environment and partners, representative from the media and the general public, good afternoon. I greet you all. On behalf of the Ministry of Agriculture, I wish to take this opportunity to inform you of a confirmed outbreak of anthrax in the Port Loko district in the northwest region of the country. With that in mind, fellow Sierra Leoneans, the ministry wishes to guide as follows. The outbreak of anthrax in Sierra Leone has so far been detected in the district of Port Loko. To date, a total of 91 heads of cattle, 53 goats, 79 sheep in the Tinkabere village in Kamasondo and Gbakeloko chiefdom in Port Loko districts have died. As we deal with the disease outbreak, however, we must be keen to know what anthrax is and how it spreads. In Sierra Leone, anthrax also falls in the category of re-emerging zoonotic diseases, with the last outbreak reported in this country in 1994. Ruminant animals that are infected by anthrax are often found dead with no indication that they have been ill. The egg-like form can survive even up to 100 years in the soil. In animals, animals acquire anthrax by ingestion, that is eating and swallowing of the spores while grazing, and they can be infected through inhalation of dust containing the bacterial spores or through cuts on the skins. Humans become infected through eating meat from infected or dead animals, butchering or handling of infected or dead animals or their products, such as hides, horns, and wools, curing or smoking of infected meat, and inhalation of airborne anthrax spores. To fight this disease, one of the best options is animal vaccination. The public should therefore report any sudden death of domestic and wild animals due to unknown causes to the nearest Ministry of Agriculture office, veterinary workers, or local administration. So I will just talk about few do's and don'ts. So do not open the skin of dead animals or animals suspected to be infected by anthrax, since exposure to oxygen will allow the bacteria to form spores. Do not eat meat from dead animals. Obviously, if it's infected with the anthrax spores, then it's very easy for transmission. Do not slaughter and eat animals from affected areas or herds for at least 2 months from the time of death and of the last animal from anthrax. All cattle ranches, that is warres, as well as sheep and goat farms in the affected chiefdom of Kamasondo and Gbakeloko in Port Loko District must enforce quarantine restrictions until the outbreak is controlled. The public is further urged to be vigilant and report any suspected anthrax cases to the nearest Ministry of Agriculture office, veterinary workers, or local administration. To combat the spread of anthrax, the Ministry of Agriculture is working with the Ministry of Health, Ministry of Environment, and partners to undertake the following interventions: intensified surveillance and management of anthrax cases, both in human and animals, active social mobilization and sensitization of communities on anthrax and its prevention and control, have also imposed quarantine on affected chiefdom, that is, movement of livestock or their products such as hide, skin, or horns from those and into infected chiefdoms is prohibited, and all livestock markets are closed with immediate effect. I call upon both state and non-state actors to share this information for the good of Sierra Leoneans, especially our farmers, many of whom depends on livestock enterprises for their income livelihood. So this really ends the press statement. And obviously, we have just done a one pager here, which basically will be the press release, and this will be out. And if you have any further questions, and I can just read that quickly for your information, is that the Ministry of Agriculture and the Ministry of Health and Sanitation hereby reports an outbreak of anthrax disease among animals in the Port Loko district in the northwest region of Sierra Leone. It goes further to say that anthrax is a serious infectious disease that commonly affects farm, domestic and wild animals. People can get sick with anthrax if they come in contact with infected animals or contaminated animal products. Anthrax can cause severe illness in both humans and animals. However, it is a treatable condition. In view of the above, government is evaluating its option to institute restrictions on the production, processing, and marketing of livestock and livestock products, mainly cattle, sheep, and goats. While that comprehensive set of restrictions is being considered, the Ministries of Agriculture and Health and Sanitation will advise members of the public to report to officials of those ministries any case of sick cattle, sheep, and goats in their household, neighborhood, or community. As of now, no human case has been confirmed. In the meantime, we wish to advise all not to try and administer treatment on any sick animal on your own or eat them or their products. The ministry have also indicated contact numbers, which will come out, obviously, that will be circulated. For the Ministry of Agriculture, we've got contact number there, which is 078 354 828. The Ministry of Health and Sanitation contact number is 076 602 460. And we also have an emergency line, which is the 117. Thank you very much. Wi dɔn yɛri frɔm Honourable Abu Karim. Bifo na bin dɔktɔ. Bɔt anyway, wi nɔ wan lɛ da wan de kam gɛt ɛni distort na di mɛsej we wi de tray fɔ pas ɔn rayt naw. Da kes de wi go de dil wit am at anɔda tɛm. Bikɔs yusɛf sɛf yɛri usay di Minister of Information kɔl am Honourable Abu Karim. I nɔ put di dɔktɔ de. Ɔrayt. So, Ministry of Information, Ministry of Agriculture, Ministry of Health and Sanitation, dɛn se na dɛn ɔl kam togɛda fɔ brek dis nyuz to wi tide se anthrax de Salon we de afɛkt katul dɛm, got, ship. Mohammed Conteh na di kɔmɛnt sɛkshɔn na Facebook se, i se dis dɔn de go ɔn naw fɔ di pas 1 mɔnt na Tinkabere. Ɛn wi yɛri we di minista kɔl Tinkabere. I se da vilej de na in grandma in vilej. Ova 40 kaw dɛm ɛn got dɛm dɔn day. I se dɛn ɔl bin de wɔndrin se wetin na di kɔz fɔ mek ova 40 got, kaw dɛm day. I se naw we di minista dɔn tɔk am, naw dɛn dɔn no. So dɛn op se pipul dɛm nɔ go it the meat of the dead animal. Wɛl, di ɛdlayn mek Dawda se in kɔnfyus smɔl. We dɛn se dɛn dɔn advays pipul dɛm nɔ fɔ it di day animal dɛm. So i de aks se, wet o, dɛn fɔ it dɛm we dɛn de alayv? Nɔ. If nɔto yu kil am, nɔ it am. Ɛn if i sik, nɔ rɔn go kil am so dat yu go it am. Na in dat. Na di simpul mɛsej da wan de. If nɔto yu kil am, yu mit am, yu wek na mɔnin, yu go mit am na bush, i dɔn day, nɔ it am. If i de mek sik, if i sik, yu yɛri? Nɔ rɔsh kil am fɔ it am. Ɔ go tinap na fo rod fɔ sɛl. Nɔ. Nɔ. That's the message wi want fɔ pas to wi pipul dɛm. Wi nɔ want fɔ wet te because it's contagious, i de pas frɔm animal to pɔsin. We i rich to pipul dɛm, naw pipul dɛm bigin day, dɛn wi bigin aks kwɛstyɔn. Di onli kwɛstyɔn we mi wan aks naw, Mohammed Conteh, we se in grani in vilej. Mohammed Conteh, dɛn ova 40 animal dɛm de we day. Wetin di pipul dɛm bin du wit am? Wetin di pipul dɛm du wit am? Dɛn it am? Ɔ aw dɛn day? Bikɔs somehow if dɛn it am, na matter of time o, wi go bigin yɛri ɔda tin. Ɛn if yu se i dɔn ova a mɔnt naw, i dɔn de apin. Na de wi gɛt prɔblɛm pan kɔmyunikeshɔn. Kɔmyunikeshɔn. Ɛn as aw tin de rayt naw na di kɔntri, lɛk aw di kɔntri sɛt ɔp in di tranga tranganarizm ɔf aw di tranganarizm de. Sɔmbɔdi in katul, sɔmbɔdi in kaw i day, in ship day. I tɛl am se nɔ tɔch am, nɔ it am. Gɔvmɛnt, if wi want fɔ ɛp di pipul dɛn, lɛ wi bay na dɛn an. Yu go se, Triple A, ɔltɛm una de fil se di pipul dɛn, ɛn? Ya. A fil se dɛn fɔ gɛt a skim. Lɛ gɔvmɛnt bay na dɛn an, di wan dɛn we dɔn day. Makit prayz o, nɔto prɔfit prayz. Bikɔs egen, yu go wan se, a wɛl, sɔm man de kam go kil in yon, na lɛ gɔvmɛnt. Nɔ. Bɔt fɔ wan rizin, fɔ di ɔda dɛn go trowe chikin, pipul dɛn go na bɔmbe. Pipul dɛn go tek chikin na bɔmbe fɔ go sɛl dɛn it. Ɛn? Bifo a se yu si got, ship, kaw, i day. Dɛn nɔ go was am, dɛn kuk am, dɛn it am. Dɛn wan dɛn we bin dɔn day, dɛn nɔ tɛl wi, but I'm curious to know wetin apin wit dɛn bif dɛn de. Bikɔs sɔm ɔf wi kin go ɔplayn, na di rod, na de wi de bay bif. Ɛn so di bif kin tek kɔmɔt frɔm dɛn tin dɛn de tek am na di men rod. Di ditel wan, na in di minista rid fɔ wi. Di wan we dɛn gi wi na sɔmri. Mohamed Conteh se in ɔnkul bin tɛl am se dɛn bɛr dɛn bikɔs dɛn bin wɔri nɔ fɔ mek di ɔda rɛst ɔf dɛn katul dɛn day. That is good. Abdul Hotel se in jɔs kɔl in pipul dɛn na Maboka na in fam fɔ mek dɛn no se if animal day, mek dɛn nɔ it am ɔ mek dɛn nɔ sɛl am. This is what we want. Ɛn? Na dis wi want. Siriɔsli, na dis wi want. Ɛn George se, i se sɔm man kin se, we dɛn kuk am, di jams de day. Dɛn se di jams de day. Mek mi bi se nɔ fɔ bay di strit wan egen. Hay! Lɛ wi pas di mɛsej. Bikɔs a lot of WhatsApp grup de we mi de, we a si pipul dɛn de gɛt kɔnvaseshɔn se na lay. Na lay. Nɔto lay o. Wi nɔ fɔ wet te dis rich usay wi nɔ want am fɔ rich. Renata de sɔjɛst se di ministri fɔ stat vaksineshɔn ɛksasayz fɔ ɔl di animal dɛn frɔm Port Loko to di distrikt dɛn we de niabay. Ɛn wi op se dɛn go du thorough invɛstigeshɔn fɔ no aw dis rich yanda. Ɛn? Bikɔs dɛn kɔnspiresi tiɔri dɛn, wi sabi aw dɛn kin bɔn dɛn. Bɔt dis na aw di ministri pul am pan pepa. Da wan we di minista se, Honourable Abdul Karim, Mr. Abdul Karim, i se dɛn mek am into wan liflɛt. Da wan liflɛt de, na in a wan kam rid fɔ yu. Mɛmz Obi se i kin tɛmtin o, bikɔs in yus fɔ bay kɔtin gras na Matotoka. on in way to Kono on holidays. A jɔj in de se pipul fɔ jɔs avɔyd fɔ it mit fɔ naw. Hey! Go bigin wach dɛn rost bif dɛn na tɔŋ. Mi, a gɛt mi favorit spɔt o. Bɔt wet nɔmɔ. Bikɔs dɛn wan we de sɛl rost bif, if dɛn go tɛl dɛn se, "O, wa mi ɔnkul, i kil ship, i kil kaw yɛstade ɛn i de sɛl am chip chip wan so." Wi rili nid fɔ popularize dis. Sensitization, publicity, mek pipul no se dis de go ɔn naw. A no se i go afɛkt di wan we de sɛl mit. Dɛfinitli i go afɛkt dɛn. Bɔt my dear, na fɔ sev wisɛf. Ɛn a gladi we Mohammed Conteh se di say we i kɔl so dat in Nkabere, dɛn bin bɛr di animal dɛn we day. Judge Kamara. Oke. Sheku Kamara se dɛn go put pɔlitiks insay dis wan. O yɛs, wi ɔlrɛdi no dat. Fɔ ɛvri awtbrek we de kam, dɛn de tek am mek pɔlitiks. We hope not this time around. Wi op se wi dɔn mature inɔf fɔ ebul popularize dis, mek pipul no se if nɔto yu kil am, nɔ it am. If i sik, nɔ rɔsh go kil am fɔ it am ɔ sɛl am. A fil se na di mɛsej, dɛn nid fɔ kam pe mi fɔ dat tu. Nɔto so? Na simpul wan a mek am so. Dɛn nid fɔ kam pe mi fɔ dat. Fɔ se, if nɔto yu kil am, nɔ it am. If i sik, nɔ rɔn go kil am fɔ sɛl am ɔ fɔ it am. Oke. Ɛn Neta se, lɛk aw kaw nos ɛn kaw kanda dɔn tɔn wi stepul fud, so mama ya, ɔl bank yan fɔda. Dis na anɔda prɔblɛm. Tru. Di Ministry of Agriculture, dɛn prɛs rilis, na so i se. I se di Ministry of Agriculture and the Ministry of Health and Sanitation want fɔ mek wi ɔl no se wan disease dɔn rich na Salon, ɛn dɛn kɔl am anthrax. Bɔt dis wan na pan wi animal dɛn we de mɛn. Na dɛn i de afɛkt. Ɛn di wan we dɛn dɔn si ɔlrɛdi na Port Loko District, na di northwestern region of Sierra Leone. Na de dɛn dɔn tek notis ɔf am. Dɛn se anthrax, i siriɔs o, if i afɛkt mɔtalman. Bɔt fɔ naw, i de afɛkt di animal dɛn na fam, di animal dɛn na os, ɛn ivin dɛn wayl animal dɛn we nɔto mɔtalman de mɛn am. Oke. Mɔtalman sɛf kin gɛt di sik we na anthrax. Bay we mana we if dɛn kam nɔmɔ in kɔntakt wit di animal dɛn. If i kam in kɔntakt wit di animal dɛn we dɔn gɛt anthrax ɔlrɛdi, ɔ if dɛn dɔn kuk da it de, dɛn dɔn du da tin wit da animal bifo bin dɔn gɛt di anthrax. If mɔtalman kam in kɔntakt wit am de, na rost bif na o, wans da animal de bin dɔn gɛt anthrax, di mɔtalman go sik. Anthrax kin kɔz bad bad sik pan mɔtalman ɛn animal. However, gud nyuz de de se na sik we de mɛn. Oke o. Dɛn dɔn tɛl wi se i bad o. Bɔt dɛn ebul trit am. Oke. So bikɔs ɔf wetin a dɔn tɔk so bɔt dis antraks pan mɔtalman ɛn di animal dɛn, gɔvmɛnt ɔf Salon de pan stɔdi naw difrɛn tin dɛn we dɛn nid fɔ put in ristrikshɔn ɔf animal biznɛs na Salon. Fɔ kil am naw, fɔ go sɛl o. Ɛniwan. Ivin if yu wan go bay di wan we nɔ day yet. Bɔt dɛn de tink abawt cattle, sheep and goats for now. Wayl dɛn de tek dɛn tɛm fɔ si if dɛn wan ban pipul dɛn fɔ du cattle, sheep and goat biznɛs, di day wan naw, na da eria de o. Di wan we nɔ day yet o. Oke. The Ministry of Agriculture, the Ministry of Health and Sanitation de advays members of the public fɔ ripɔt to officials of di tu ministri dɛn in case of any cattle, sheep or goat we sik, ayda na dɛn os, na dɛn neighborhood, ɔ na dɛn kɔmyuniti. Oke, ripɔt fɔ dɛn wan ya we sik. To udat? To di ministri. Aw? Wi rɛjista di minista se 117. 117. Rayt naw na 117 pipul de wach na Facebook. Oke. Fɔ naw, dɛn wan lɛ wi no se dis antraks, dɛn nɔ fɛn ɔt yet pan no mɔtalman yet na di kɔntri. Na jɔs di nɔmba dɛn we dɛn bin gi wi, we dɛn tɛl wi se 53 got and 79 sheep wit 91 cattle. In the meantime, di ministri dɛn de wish fɔ advays ɔl nɔ fɔ tray fɔ mɛn ɔ trit ɛni sik animal. Nɔ fɔ tray fɔ mɛn ɛni animal we sik ɔ it dɛn ɔ rost dɛn. Ministry of Agriculture kɔntakt nɔmba, dɛn put am de, 078354828. Ministry of Health and Sanitation, dɛn put dɛn yon nɔmba de, 076602460. Emergency nɔmba, 117. Ɔmɔs oklɔk naw na Salon? I de go to midnayt. Una wan tray wan ɔf dɛn nɔmba ya? 000. Una wan tray ɛni ɔf di nɔmba dɛn? Nɔto di 117 o. If una wan tray am naw, una kɔmɛnt ɛn wi go kɔl di nɔmba. Jɔs fɔ chɛk se rayt naw, i de go to midnayt na Salon. A jɔs fɛn ɔt se animal dɛn de na os to mi we sik. A want fɔ kɔl di nɔmba. Lɛ wi si if di nɔmba go rispɔnd. Ɔ na fɛn palava nɔmɔ bikɔs i de go to midnayt. Yu nɔ go wet te na mɔnin ɛn kɔl? Yu nɔ go wet te na mɔnin dɛn kɔl. Aw yu go kam kɔl dis nɛt se animal sik? Aw yu go wet te na nɛt? Oke. Fambul dɛn se wi nid fɔ tray one of the numbers. Let me see. Ɛn na Salon nɔmba wi de tek kɔl. Nɔto se na. Let I just check se wi gɛt krɛdit on Salon fon. Wi de tek Salon nɔmba kɔl. Oke, nɔ. Lɛ wi put krɛdit. A si pipul dɛn se lɛ wi kɔl. So that's what I'm about to do. Na fɔ kɔl triple A. Yɛs, a de top up di nɔmba naw. Bikɔs na Salon nɔmba wi wan kɔl wit. Salon kɔl Salon. Wi nɔ wan kɔl wit ɛni nɔmba we nɔto Salon nɔmba. Dɛn dɛn nɔ tɛl wi se, o, dɛn nɔ ansa bikɔs nɔto Salon nɔmba. So wi jɔs de top up wi nɔmba naw. It has been topped up. And now we are good to go. Lɛ wi mek di fɔs kɔl. Yeah? Fɔs kɔl. Wi de kɔl di Ministry of Agriculture. Ministry of Agriculture. Na in fɔs wi de kɔl. Di nɔmba, Ministry of Agriculture, 78354828. Kɔl. Ɛn di Ministry of Agriculture wi de kɔl so. Di fon de ring. Press star followed by 9. Subscription cost is 675 leones. A di fon de ring so. Nɔ wan gɛt copyright na YouTube. Bɔt lɛ wi si if dɛn de ansa. Dat na di Ministry of Agriculture dɛn yon nɔmba dis. Oke. Na in de ring so. I nɔ ansa yet. A de tɔn dɔŋ di. Answering. Please try again later. Oke. Thank you. The customer you're calling, Ministry of Agriculture, nɔ ansa. Wɛl, lɛ wi tray naw Ministry of Health and Sanitation. Ministry of Health and Sanitation, dɛn yon nɔmba we dɛn put. Lɛ wi tray am. Mi got, a jɔs kɔmɔt na do naw, fo dɔn day. So a de tray fɔ kɔl di ministri fɔ mek dɛn no wetin dɔn apin to mi got dɛn. A kɔl Ministry of Agriculture, no answer. So I'm calling now the Ministry of Health and Sanitation. Lɛ wi yɛri dɛn. So na di Ministry of Health and Sanitation a de kɔl so, ɛn na dɛn nɔmba de ring so. Dis na di Ministry of Health and Sanitation, ɛn wi de kɔl so. So wi nɔ no if na, but these numbers are mobile numbers though. Dɛn nɔ, a tɔt tɔk a se dat out of hours. Out of hours pan outbreak. This is an emergency though. The customer you are calling is not answering. Okay. Please try again later. Thank you. The customer you are calling is not answering. Please try again later. Thank you. Oke. So, na di wɔd dat o. A nɔ tink se out of Sierra Leone wi ebul kɔl 117. I don't think it's working, bɔt lɛ a tray. I nɔ go wok. Yɛ, i nɔ de wok. Okay, that's fine. So, Wetin dɛn se? Fɔ kɔl di nɔmba dɛn. Dɛn nɔ tɛl wi wɛn o. Dɛn gi wi di nɔmba fɔ Ministry of Agriculture ɛn di nɔmba fɔ Health and Sanitation. Se fɔ ripɔt. Dɛn tɛl ɔs se na 117 fɔ kɔl. A nɔ wan go tru da strɛs de kɔl sɔmbɔdi na tɔng, mek yu kɔl 117. A bin tink se dɛn go kɔl mi na mɔnin. Nɔ. A dɔn it di got dɔn we day. A dɔn it am. A dɔn it di got dɔn we day. A bin de tray fɔ kɔl dɛn fɔ aks dɛn wetin a fɔ du wit am. Koma de aks if wi stil gɛt landline na Salon. A tink so. Di nɔmba na fɔ de, nɔto fɔ nɛt. Oke. Na Salon. It's an outbreak. How serious do we take this? Unfortunately, bikɔs wi de awt ɔf Salon naw, a nɔ ebul kɔl 117. Umar de se dɛn fɔ gɛt an official answering machine we go se, if na anthrax yu de kɔl fɔ naw, prɛs 1. We yu prɛs di 1, i go ɛksplen to yu wetin nɔ fɔ du ɛn wetin fɔ du. Yeah. Una rili wan push. I'm trying to figure out something here. Okay. Let we see if wi go gɛt 117. Wi go kɔl. A op se di pɔsin we a de kam kɔl naw go ansa in fon. Wi kɔl 117, put am na ɔda fon, dɛn wi put am layv ɛn jɔs tray fɔ gɛt if 117 go ansa. Let me see. A nɔ bin wan go tru da route de, bɔt jɔs fɔ mek wi no se mebi na di nɔmba dɛn we wi kɔl. So 117 sɔpoz fɔ wok. Oke. Wetin a wan lɛ yu du fɔ mi naw? A wan mek yu kɔl. Yu gɛt ɔda fon wit yu? A wan mek yu kɔl 117 fɔ lɛ wi si if dɛn de ansa. Yu gɛt ɔda fon fɔ du am? 117, 117. Di hotline. Wi de layv on air rayt naw. Yu gɛt ɔda fon fɔ kɔl 117? Aw wi go du am? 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 Bikɔs wi wan no if dɛn de ansa. Dɛn yu go jɔs, oke, kɔl dɛn. If dɛn ansa, jɔs tɛl dɛn se na kɔl frɔm Sierra Network. Wi de jɔs tray fɔ tɛst di nɔmba fɔ dis outbreak we dɔn apin tide. If dɛn ansa, kɔl mi bak. If dɛn nɔ ansa, stil kɔl mi bak, lɛ a no. Yɛs, 117, yeah? Ɔlrayt. Oke. 117. Yɛs, 117. Di kɔl dɔn kɔt sɛf. Bɔt lɛ wi si. Wi dɔn kɔl di manija na tɔng. Lɛ insɛf wok smɔl bifo a bigin kam wit di panelist dɛn. Naw, a biliv se 117 sɔpoz fɔ ansa do. Bikɔs 117 na in dɛn de yuz fɔ corona. So I am confident 117 is working. If dɛn mek a shem. A gɛt ful kɔnfidɛns se dɛn de wok. I jɔs se dɛn nɔ go ansa. So wi de wet fɔ in kɔl bak, bikɔs na wan fon i gɛt so. Oke, i dɔn kɔl bak. Dɛn ansa? A skrin rikɔd am fɔ yu if yu wan sɛn yu. I nɔ de ring sɛf. I nɔ de ring? Dɛn se call fail. I nɔ de ring sɛf, dɛn se call fail. Dɛn se call failed, 117. Sɛn mi di skrin rikɔd. Na a de pas sɛn yu so rayt naw. Oke. I nɔ de ring. I nɔ de ring. Ɔrayt, tɛnk yu. A de pas sɛn yu di vidio. Oke, tɛnk yu. Skrin rikɔd. Oke. Yɛ. A dɔn sɛn yu di vidio. Ɔrayt, tɛnk yu. Yɛ. 117. Una mek a shem. Papa Gɔd. So, aw siriɔs wi tek dis awtbrek? No, seriously. Aw? We i nɔ de ivin ring? Waw. Na bikɔs na nɛt? Ey! Yɛ, a dɔn risiv di skrin rikɔd. Yɛ, a gɛt di skrin rikɔd. A go post am na di One Pot grup. It's not ringing. Yɛ, dɛn se call failed. Call failed. It's right back again. Waw. Yu we de na di One Pot WhatsApp grup, a dɔn post am de. Nɔ, dɛn mek a shem, truly do. Dis na bin di list we a fil se dɛn ɔda wan dɛn, dɛn yon, oke, I was like, mm-hmm. Bɔt 117. Waw. Nɔ, faynali. Bɔt ɛniwe, pipul dɛn, lɛ wi pas di mɛsej, ya? Lɛ wi pas di mɛsej to pipul dɛn. Ya? Lɛ wi nɔ wet te dɛn big wan dɛn bigin kam insay wit mɔni we pipul dɛn go day, se dɛn de kam donet. Lɛ wi pas di mɛsej. Ivin di nɔmba dɛn we dɛn fɔ kɔl rayt naw, dɛn nɔ de pik. Dɛn go se na nɛt, I don't know. Ey, lɛ wi tek kia ɔf wisɛf, ya? Bikɔs mi, a bin opful se 117 fɔ wok. Bɔt we 117 fling mi so, a giv ɔp. Ɛniwe, na nɛt, dɛn de slip. Dɛn nɔ de pe dɛn fɔ afta awas. Lɛ a kam wit Usfriend. Mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform. Ɛn a op se Gɔd go ɛp wi Salon fɔ lɛ wi go tru dis trayal. Regarding dis sik anthrax, nɔto akchuali a nyu sik na Salon, dat na di fɔs ples. Bɔt wi ɔlwez no se di wan dɛn we no bɔt am smɔl, na animal dɛn i de afɛkt. Na dat i bin de tray se na zoonotic. Bɔt if yu si di trɛnd, first of all, of infɛkshɔn, lɛk ɔda infɛkshɔn dɛn we dɔn kam na Salon, Ebola, ɔda fyu sik dɛn we dɛn diskɔva, yu fɛn ɔt se most ɔf dɛm, sɔm ɔf dɛm na zoonotic, na di fam animal dɛn, ɛn we dɛn kin de nia fɔrɛst. So yu kin fɛn ɔt se dɛn link de de bitwin di fɔrɛst, di animal dɛm, ɛn di ɛnvayrɔnmɛnt, aw i de sikyɔ. So dis sik bin dɔn de fɔ lɔng, bɔt aw i bin de afɛkt? I bin de afɛkt di animal dɛm. Most tɛm, di wan dɛn we na mɔtalman dɛn, dɛn bin dɔn gɛt bad kes dɛn we dɛn bin dɔn ripɔt. So, bɔt gɔvmɛnt bin dɔn tray fɔ tek akshɔn, dɛn tɛm dɛn bin de vaksinet, dɛn bin gɛt di vɛt, dɛn bin de introdyus am. Bɔt as tɛm de go, wi no se di vɛt na Makeni, dɛn nɔ bin ebul ɛstablish am fɔ big. Ɛn naw dɛn de rivamp am, we na wan ɔf dɛm. Ɛn di fyu vɛtinari studɛnt dɛn we dɛn dɔn gi skɔlaship, a nɔ fil se sɔm ɔf dɛm dɔn ritɔn. So wi dɔn lak da eria de. So first of all, fɔ lɛ dɛn go ebul surveillance ɛn vaccinate, dat na wan big chalenj. So da say de, wi go put am wan eria. But coming out to di siknɛs we de link bitwin dis waya wit mɔtalman, na bacteria actually de kɔz am, nɔto virus. Dat na one of the good thing. Ɛn di ɔda gud tin, dɛn de ebul fɔ trit am ɛn dɛn de ebul vaccinate ɛn stɔp am immediately. Di onli tin yu gɛt fɔ wach fɔ di signs and the entry point of the sick. Naw, actually, i gɛt tri ways we i de atak, bikɔs dɛn gɛt di wan we na di cutaneous, dat na di skin, we yu bin de tɔk bɔt yu skin opin, we i de ɛnta. I de kɔz lɔmp na yu nɛk, i de kɔz lɔmp na yu groin, and so on, bikɔs na de di first line of defense we di bacteria de ɛnta. Dɛn yu gɛt di ɔda wan we na di intestinal anthrax, dat na di wan we dɛn de ingest, i it di fud ɔ gras, dɛn i go na di bɛlɛ. Ɔ yu as human being bak, yu kin ebul gɛt am, di sem tu mɛtɔd we a dɔn go. I likewise fɔ di animal. Dɛn di tɔd wan na di inhalation, we yu de inhale am, we na spores we yu de tɔk bɔt, na di smɔl smɔl tin dɛn we de flay na di ia. So a nɔ jɔs no nɔmɔ actually wit di sayns dɛn we dɛn waya de sho, bikɔs i gɛt difrɛn sayns. Sɔm dɛn kin so siriɔs. Di wan we kin mɔ evident is almost like a hemorrhagia, lɛk na blɔd i de kɛri while i de sho in symptom, lɛk we di Ebola de sho, bɔt dis na bacteria. Yu gɛt blɔd na yu stool. Sɔm de yu kin kɔf blɔd, dɛn sɔm de yu skin kin itch, bɔt ɔl gɛt difrɛn patan. Bɔt di onli tin we a de tray fɔ si here is that usually tins dɛn kin apin we dɛn de briŋ to di layt. Bikɔs when you look in 2020, 2019, a recent article was written by a guy called Atilo Adeleke, wit wan ɔda Nigerian guy na Connaught dɛn de wok ɛn de lɛkchɔ na di infɛkshɔn ɔspitul, I mean, yunivasiti na ɔp FBC. Bɔt na bin wokas dɛn de. Dɛn bin dɔn diskɔva dis, I think it was in 2018, dɛn bin gɛt fo kes dɛn we kam, we dɛn kam sho na Wesleyan Hospital na Kamakwie. And when you look at Kamakwie, the geographical location of Kamakwie, na Karene, of course. Dɛn yu kam bak a little bit further, yu de gɛt di Otamba Kilimi Park, we di fɔrɛst bin de de. Na fɔ dat, tray fɔ link between the zoonotic, the forest, and how siknɛs de travul frɔm fɔrɛst to mɔtal, to animal and human beings. So dɛn waya bin dɔn rayt dis atikul. Dɛn bin dɔn go ivin si sɔm eria dɛn prizɛnt na Kenema. Bɔt dis atikul, dɛn bin dɔn sho am se dis tins dɛn dɔn apin recently. Bɔt a nɔ no wetin naw di ɛlt ministri gɛt fɔ du wit dis atikul, ɔ dɛn bin jɔs dɔmp am, ɔ dɛn nɔ bin luk into am in 2019, we di sik bin dɔn sho to human beings, bɔt bikɔs ɔf dɛn bin ebul fɔ trit am, di tritmɛnt de, ɛn sɔmtɛm yu, di bɔdi sɛf kin trit am if i nɔ severe. So those are the only advantage. But coming out to the area aw gɔvmɛnt kin ebul andul surveillance and people awareness and looking at the forest and looking at this zoonotic siknɛs ya, aw dɛn go ebul takul dɛn. Dɛn fɔ ebul takul dɛn aw? Dɛn gɛt fɔ luk at the deforestation, bikɔs Professor Njai bin dɔn du a documentary we i go rayt tru da fɔrɛst de, i go tru da fɔrɛst te sɔmwɛ na Gola. Da Gola fɔrɛst, si aw dɛn dɔn deforest, aw sɔm animal dɛn, because when you deforest some of these, I mean, there are reservoirs. What are the reservoirs? Di bacteria ɔ if na virus, na de i de go liv, i de go kip insɛf, i ste. Wɛda na da sɔyl de ɔ di animal we de de. So, bɔt wɛn yu de deforest, sɔm ɔf dis animal dɛn, lɛk di armadillo ɔ ɔda tin dɛn, dɛn de muv kam nia mɔtalman, ɛn wɛn dɛn kam nia mɔtalman ɛn nia sɔyl, some of them might be the reasons. But most of dis siknɛs we de kam na poor surveillance and poor looking at di we we di rɛkɔd dɛn de kam ɛn tin dɛn we de sensitize dɛn we de na di medical side, aw dɛn fɔ ebul fɔ dil wit dɛn tin dɛn ya. Bikɔs na domestic hoof animal i de atak, bikɔs dɛn de it di gras. Na fɔ dat dɛn de kɔl dɛn ruminant. We wi tɔk bɔt ruminant, they are the only one we de it di gras, bikɔs di tayp ɔf layf we dɛn gɛt fɔ lɛ dɛn go multiply, na bɛlɛ ɔ sɔm say we dɛn gɛt dɛn tin dɛn de fɔ lɛ i go sprɛd. Yu di mɔtalman, in yon, na fɔ dat i nɔ kin ebul afɛkt yu easily, bikɔs wɛn i de kam tru bɔdi, bɔdi difɛns de akt ɔn am. Bɔt di animal dɛn naw, most times, dɛn nɔ kin ebul, bikɔs dɛn de dipɛnd directly on the grass bak. So dɛn de jɔs go, de regurgitate it back again and carry on. Na fɔ dat i de afɛkt dɛn drastically than di mɔtalman we de muv abawt. So dɛn gɛt fɔ luk into dɛn tin dɛn, aw dɛn de sensitize di pipul dɛn. Likewise again, dɛn de luk to di trɛnd. Usay dɛn siknɛs de kɔmɔt, so dɛn nɔ go de jɔs de emanate. If na di vaccination, dɛn tray divɛlɔp da veterinary divɛlɔpmɛnt na di kɔntri, so i go ebul go na dɛn say dɛn de we dɛn no se dɛn disease ya de emanate. Bikɔs recently bak, ɔda siknɛs bin kɔmɔt de, apat frɔm ivin dis sik we na dis antraks. So na di sem eria dɛn. So, bɔt dɛn kin ɔlwez du, ivin di ɔda tɛm we dɛn go du di Ebola vaksin, na da eria dɛn de luk towɔds bawndri bitwin Guinea, Salon, ɛn kam tru Gambia. Na de dɛn sik dɛn ya de apin. So dɛn as lida dɛn, dɛn gɛt fɔ luk bak wetin de apin na dis rijɔn, aw wi go ebul takul am. Wi go ebul aks fɔ fɔnds, lɛ wi go du sɔm sɔve, so wi go ebul no sometimes there is a reservoir we wi nɔ ivin rich to. Dɛn gɛt fɔ du dɛn tin dɛn de so dat dɛn luk pan di ikɔnɔmik say naw, wɛl, di pipul dɛn we na di fama dɛn naw, dɛn de protɛkt dɛn fam, dɛn de protɛkt dɛn animal husbandry, bikɔs animal husbandry na wan ɔf di tin we wi kin yɛri dɛn de tɔk abawt, we dɛn de du arawnd dɛn spich dɛn. O, wi dɔn du dis in husbandry, wi dɔn du dis in animal husbandry, bɔt yu gɛt fɔ sikyɔ, yu gɛt fɔ put safeguarding to di animal dɛnsɛf so dat dɛn go ebul mɔltiplay. So da fama we yu dɔn gi di mɔni, yu dɔn lon am fɔ lɛ i du agrikɔlchɔ, i go ebul fɔ mɔltiplay ɛn ɛp in yon kɔmyuniti, rather than i go de de fɔ mɛn sik ɛn di human capital, na so i de go bak. So, bɔt ɔl doz kayn ɔf tin dɛn, di gɔvmɛnt gɛt fɔ luk into am in a better way, wherein dɛn go no se na so wi gɛt fɔ adrɛs am. Dɛn gɛt di fakt, dɛn no se aw dɛn go dil wit am. Bɔt di sayn dɛn, most tɛm, wi nɔ no if na wan pan dɛn tri dɛn ya i atak. Bɔt a biliv se we dɛn day so, i go mɔs bi se na blɔd most tɛm dɛn kin lɔs, we na imidiet wan, ɔ di rɛspiretri ɔgan, na di lɔngs ɛn noz. Bɔt dat bak na most wan we de kil, bikɔs na de i de brid in ia kwik. I kin atak dɛn kwik. So most of the time, dɛn de gɛt flɔsh, dɛn de gɛt ɔda sayn. Bɔt Gɔd, wi pre se lɛ dɛn go gɛt a we we dɛn go ɔndastand aw dɛn go aproch am, looking at some of the article we dɛn de rayt, some of the research work we de go, ɛn dɛn tray ɛn fast am, bikɔs dis na baktiria wan we dɛn go ebul dil wit, unlike di vayrɔs wan, i difikɔlt fɔ dil wit bikɔs ɔf in yon bɔdi we i de. Bɔt baktiria diziz, dɛn go ebul ɛp am, lɛ dɛn nɔ panik tumɔs. Ɔl dɛn gɛt fɔ du, dɛn gɛt fɔ jɔs tek safeguarding. Bikɔs di safeguarding dɛn gɛt fɔ tek, ɛn yu gɛt fɔ no bak se di animal dɛn na dis eria ya, lɛ a bigin de du bak surveillance. If na fyu vɛt dɛn a put dɛn na di bawndri, nɔto jɔs pipul dɛn fɔ tek pipul dɛn mɔni fɔ dɛn lod we de travul, fɔ chɛk egen. Dɛn kin gɛt dia tɛm we insay dɛn de put dɛn chɛkpɔynt fɔ no se dis rijɔn ya, wi de put ɛkstra surveillance ɔf animal dɛn. Wi kin ebul vɛt dɛn. Ɛn di rizin way dɛn go dɔn dile, bikɔs akchuali, misɛf nɔ yɛri bɔt di nyuz, bɔt a bin de wet fɔ fayndins. Na fyu mɔnt naw i dɔn apin. Bɔt mebi na di pipul dɛn fɔ tek di spɛsimɛn dɛn kam bring dɛn, lɛ dɛn tray du di trayal fɔ no se if na baktiria, bikɔs dɛn de kɔl dɛn gram positive. Dat min dɛn de gɛt di stain, we dɛn stain di baktiria, dɛn gɛt di rizɔlt, so dat dɛn gi am awt. Dat na in dɛn bin dɔn du. Bɔt di gudnɛs is dat wi ebul fɔ dayagnoz am, dɛn nɔ gɛt fɔ se dɛn sɛn am ovasi, wi bin dɔn tren in dat. Dɛn di surveillance man dɛn bin dɔn tren. Na a matter of just adding the capacity and knowing aw dɛn de du. Pipul dɛn we de kɔmɔt na da eria de, dɛn tray luk bak into ɔl di fɔrɛst dɛn, aw di fɔrɛst dɛn de du, aw pipul dɛn de du dɛn tin dɛn, so dat dɛn de kɔt dɔŋ satin diziz dɛn, ɛn pipul dɛn go bi aware, because these are the warnings because of the time span we sɔm ɔf dɛn diziz dɛn dɔn tek. Na in sɔm ɔf di sayɛntist dɛn de luk se there might be more pandemic or epidemic bikɔs ɔf dɛn de ɔlwez gɛt rɛzavwa usay dɛn baktiria ya ɔ dɛn vayrɔs ya de go ayd. Dɛn leta we dɛn go jɔs skata dɛn smɔl, dɛn muv towards di bɔdi. Dɛn a nɔ want lɛ a go to di say we dɛn go tink se na pɔlitiks pipul dɛn dɔn kam put am as a siknɛs. Akchuali, wi nɔ go want lay da say de, bɔt bikɔs ɔf na animal dɛn wi dɔn si i dɔn afɛkt, ɛn wi dɔn si pipul dɛn de kɔf kɔf bikɔs na ɔ skin prɔblɛm. Wi nɔ go go put am se na tɛrɔrizim, bikɔs na akchuali, to be candid, bikɔs yu nɔ fayn lay pan pipul dɛn, dɛn kin yuz am. Na wan ɔf di tin we dɛn dɔn yuz antraks as a biological weapon, but that is not a biological weapon, bikɔs yu nɔ go si wan animal ɔ fo animal, a few of them just isolated day. Na tin we de na di ia we yu go brid ɛn tɔch yu skin. So lɛ wi rul da wan de awt, bɔt fɔ se dɛn nɔ de yuz am as a biological weapon, dɛn de yuz am, but in this scenario, it is not that. It is real. Di onli tin, dɛn gɛt fɔ bi vigilant fɔ no aw dɛn go adrɛs am. Na da wan nɔmɔ mi go jɔs gɛt fɔ jɔs se, especially dat deforestation, dɛn di eria dɛn we di tin dɛn de luk dat rɛzavwa, dɛn de tray de luk into dɛn tin dɛn. Pipul dɛn de put atikul dɛn de gi dɛn, dɛn de jɔs de liv dɛn. So wi jɔs tray ɛn fɛn pipul we dɛn no di jɔb, we dɛn no se we a de, a go ebul diligent ɛn no abawt dis, so dat yu nɔ go jɔs si nɔmɔ na mɔ ɔf pipul dɛn nɔmɔ we yu jɔs want fɔ put de fɔ du di jɔb. Bɔt pipul dɛn akchuali rɛdi fɔ ɛp, dɛn go ebul ɛgzikyut. Wi de si am bay sɔm pipul dɛn kɔnfidɛns we dɛn kin lak in satin tin dɛn. Wi nɔ go blem dɛn egen bikɔs insɛf dɛn go se kam tek kia. Bɔt mebi na in na di tayp ɔf pɔsin we go se, wɛl, a nɔ go se nɔ, a go jɔs want fɔ go for the sake of going. Bɔt yu de fɛn ɔt se sɔm ɔf dis tin dɛn, lɛk dis na big chalenj, na health. Anybody can be a victim of meat. Anybody can be a victim of this, so dat wi nɔ go gɛt da viktim de bikɔs ɔf pipul dɛn yon negligence ɔ pipul dɛn se, mi de go du dis, we yu nɔ ebul du am, ɛn dɛn di po pipul dɛn de sɔfa na da say de. Lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn. Lɛ wi gɛt di rayt lidas, pipul dɛn rɛdi fɔ ɛp, ɛn wi de pik di rayt pipul dɛn, ɛn pipul dɛn we dɛn de pik we yu no se nɔ no, fɔ di trut se nɔ, padi i du. Mi, a go manej dis if yu wan ɛp mi ɔda we. But these are the things we lidas dɛn gɛt fɔ du so dat di neshɔn go bikɔm wetin dɛn de se human capital. Human capital de kɔmɔt frɔm dɛn smɔl tin dɛn ya we go bil ɔp big. Lɛ Gɔd ɛp di neshɔn, ɛn a biliv se dɛn go ebul fɔ takul am. Bikɔs di wan dɛn we invɔlv de na pipul dɛn we a biliv se dɛn pipul dɛn we de na di ɔndagrɔn, dɛn go ebul fɔ du sɔntin bɛtɛ, provided dɛn nɔ ristrikt dɛn ɛn dɛn nɔ diprayv dɛn ɔf wetin dɛn nid fɔ du di wok. Lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn. Lɛ Gɔd ɛp wi ɔl. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. Yeah, you're welcome. Yes, sir. Yeah. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in submission tide. A de opin di fon layn kwik. If yu gɛt ɛnitin fɔ ad to wetin wi dɔn le na tebul. But the message is simple. If nɔto yu kil am, nɔ it am. If i sik, nɔ rɔn go kil am fɔ it am ɔ fɔ sɛl am. Fon layn opin naw. Vandy se, i se in gɛt sɔmbɔdi fɔ kɔl 117 frɔm Freetown. I se in yon say, di pɔsin se i ring, bɔt nɔbɔdi nɔ ansa. Oke. I ring, bɔt nɔbɔdi nɔ ansa. 117. Una yon kes, i de frɛsh kɔna say. Bɔt tumara mɔnin yu go si ya, if di minista go Radio Democracy 98.1, dɛn se fɔ kɔl, dɛn kin dɔn no se dɛn kin wan du dɛn dan de. Kwik kwik, yu de si dɛn pɔsin de stand by, we dɛn kɔl dɛn ansa. Bikɔs dɛn few times, Radio D dɔn kech dɛn off guard. So naw dɛn se dɛn kin pripia dɛn mɔnin dɛn we dɛn minista dɛn de go. Lɛk dis tin we apin so naw. Ɛn dɛn gɛt pɔsin we sidɔm de wet fɔ da kɔl de. Bɔt wi yon dɛn nɔ bin de wet fɔ am. So 117 fel, agriculture fel, health and sanitation fel. Di fon layn opin. 232 78990 991. Dat na WhatsApp, 232 78990 991. Dat na WhatsApp, ɔ yu kin kɔl dayrɛkt, United States or United Kingdom. United States na 1 646 610 3107, ɔ United Kingdom na 44 739 803 0402. If wi fil se wi dɔn du wɛl, di mɛsej dɔn pas, dɛn wi go lɛf ya ɛn kam bak fɔ tumara. But this is very serious. Fɔ mek wi tɛl wi pipul dɛn rayt naw, animal we day, pliz nɔ it am. Stay off. Mi, a want fɔ push am fɔda se gɔvmɛnt fɔ gɛt a buyback scheme frɔm di pipul dɛn. Dɛn de chuz se fɔ ban. Na dat de dɛn de pan de tink aw dɛn fɔ ban di pipul dɛn. What if dis na dɛn livelihood? Us incentive we de fɔ dɛn fɔ mek tru tru dɛn go du wetin di gɔvmɛnt want fɔ mek dɛn du? Fɔ se, we yu animal day, go mek yu go bɛr am. Ɛn George lɛf. Ɛn George se mɔni nɔ de pan COVID ɛnimɔ. So na in mek 117 nɔ de ansa egen. Yɛs, Umar, yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, thank you. Dɛn pipul ya, dɛn useless. Dis useless, if a go ɔl di we, Maada Bio, if a tek dis to ɛgzampul, di Minister of Finance, di Minister of Health, dɛn fɔ faya am ɔ sɔspɛnd am fɔ 2 mɔnt without pay. Sem tin wit di information minister. Sem tin wit di Minister of Agriculture. Bikɔs na tin dis we dɛn fɔ tek siriɔs. First of all, dɛn fɔ gɛt a service line. Ivin lɛt se nɔbɔdi nɔ de de, dɛn de pan slip. Wi ɔndastand dat. Na midul nɛt. Bɔt dɛn fɔ gɛt a directory answering machine we fɔ tɛl yu, oke, naw, bɔt if yu de kɔl regarding the announcement about this disease or this bacteria or this virus, kɔl so, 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 so layn, ɔ nɔ du so, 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 so tin, nɔ du so, so, so tin. Gi di pipul dɛn some type of, na di tin dis we dɛn de tɔk bɔt, sensitize di pipul dɛn. Dɛn nɔ de sensitize di pipul dɛn. Ɛnitin we dɛn want du, dɛn jɔs de offload am pan dɛn, dɛn dɛn ol dɛn accountable. Nɔ, yu nɔ de ol pipul accountable. So nɔto ɛvribɔdi gɛt fon na Salon, ivin do we fon rampant de. Nɔto ɛvribɔdi gɛt TV, bikɔs if yu gɛt TV, aw yu go wach am we layt nɔ de? Nɔto ɛvribɔdi de lisin to redio, bikɔs nɔto ɛvribɔdi gɛt redio. Dɛn gɛt fɔ mek dis lɛta, nɔto kuku jumuku biznɛs. Dɛn gɛt fɔ mek am, if na posta dɛnsɛf, bana dɛn, put big posta dɛn na strit. Lɛ pipul dɛn aware. Yu no, na dat yu de kɔl bɔt public safety. Yu no, dat na public safety. Yu no, una gɛt fɔ tray fɔ, dɛn di pipul dɛn we una bin de opin una mɔt, una de tɔk se una de kam ɛp. Dɛn wɛn tin lɛk dɛn wan ya de apin, na dɛn kayn tin ya dɔn de apin. Da patikyula disease ya sɛf sɛf, i de na ya. Dɛn de tɔk, wi kin yɛri bɔt am na ya, we de atak animal dɛn. Bɔt dɛn nɔ de wes tɛm. Ivin if dɛn se kɔl dis nɔmba, we kɔl, if sɔmbɔdi nɔ pik am ɔp, answering machine de wit directories we dɛn de dayrɛkt yu wetin ɛn wetin fɔ du. If yu kam across da animal de ɔ yu animal sik, wetin ɛn wetin fɔ du, usay fɔ go. Na dat dɛn fɔ dɔn put so dat if sɔmbɔdi gɛt a got ɔ i kam across, i bin dɔn it sɔntin, i de fil ɛnitin, i go fala da directory de, i go usay fɔ go, lɛ i go gɛt ɛp. Bɔt dɛn pipul ya, luk, nɔbɔdi nɔ de ansa da fon. Way dɛn fɔ put a mobile phone pan very serious thing like this? Dis fɔ bi a public answering machine phone with directories and information understandable to the layman. Ivin if yu gi fɔ mek dɛn tɔk am pan Krio ɔ di native dialect, lɛ dɛn du am. So pipul dɛn go ɔndastand ɛn no wetin na dat dɛn fɔ dɔn de du. Bɔt gɔvmɛnt in, gɔvmɛnt awt, ivin di pas gɔvmɛnt, natin nɔ de we dɛn de put we dɛn go se, luk, yu no, di las pɔsin we sɛn da tɛks, i jɔs gɛt am rayt. Mɔni dɔn dɔn. Ɔlman dɔn de slack off frɔm COVID. So da nɔmba de nɔ gɛt fɔ wok egen. Ɛnitin we nɔ gɛt fɔ du wit mɔni na Salon, nɔ wes yu tɛm. If na day, jɔs day. Lɛ Gɔd go sɔri fɔ yu. Bɔt natin nɔ de apin. Thank you very much. Thank you very much, Omar. Bɔt mi, fɔ mi yon, a bin de rili kawnt ɔn di 117. 117 disapɔynt mi. Wɛl, dɛn dɔn tɛl yu naw, COVID dɔn dɔn. Usay dɛn de put mɔni? Dɛn go tɛl yu se dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ spɔnsa dat. All right, thank you, sir. Yeah. 117, una owe mi. Seriously though, 117 owe mi. Bikɔs dɛn na bin di las pipul. Bɔt unasɛf sɛf yɛri we a tɔk am, a se, a de kawnt ɔn 117 fɔ ansa. Ɛn? Bɔt luk wetin 117 du mi. Dɛn disapɔynt mi lɛk aw dɛn lɛf mi na dray land. Lɛ wi pas di mɛsej. A fil se tide, da emergency press conference we dɛn kɔl, a op se nɔto Yei bildin dis mɛsej stɔp. Ɛn? A op se nɔto de i stɔp. A op se dɛn gɛt intensify. Okay. Something just come to mind. Mohammed Conteh, please send message to wi, yeah? Send message to wi. Lɛ wi si bɔt if wi kin sɛn tɔk to di kamɛra na da vilej de. Lɛ wi go aks sɔm kwɛstyɔn dɛn dis wik. Bɔt wi nid kɔntakt fɔ de. Mohammed Conteh, if you're still listening, please send message to wi na dis pej. Wi nid kɔntakt na Tinkabere. Wi wan mek di kamɛra go waka de. Lɛ wi yɛri frɔm di pipul dɛn wetin dɛn no. Ɛn us measures dɛn, wetin dɛn dɔn tɛl dɛn bɔt dis sik. Dɛn wi go bring am bak to fambul dɛn. Lɛ dɛn tek wi arawnd dɛn vilej ɛn sho wi aw dɛn dɔn bikɔm affected ɛn aw di gɔvmɛnt dɔn ɛp fɔ kushin dɛn de. Mohamed Conteh, pliz, if yu de lisin, kɔntakt mi. Wi nid fɔ rich de dis wik. So latest bay Frayde, wi go gɛt da infɔmeshɔn de. Wetin Tinka Bere de go tru rayt naw. Bikɔs fɔ 117 ɛn Ministry of Agriculture and Ministry of Health and Sanitation. In fact, na Ministry of Agriculture, na dɛn de bifo pan dis tin. Okay, good. Thank you very much. Thanks for still listening. Thank you. Wi jɔs wan sɛn di kamɛra de. Lɛ wi go no wetin dɛn de go tru naw. Ministry of Health and Sanitation, dɛn de biɛn sɛf pan dis o. Dɛn de wok, bɔt na agrikɔlchɔ de champion. Ɔrayt. Wi lɛf ya bo. Na Salon. Salon? Wi go de bak tumara. Lɛ wi pas di mɛsej. If nɔto yu kil am, nɔ it am. If nɔto yu kil am, nɔ it am o. Ɛn if i sik, nɔ rɔn go kil am fɔ sɛl ɔ fɔ it. Babatunde Lee se, i se na naw insɛf sɛf de yɛri bɔt dis. So na in mek wi nid fɔ pas di mɛsej. Lɛk tide sɛf sɛf, da rɔn we dɛn rɔn go UU bildin, like I said, a op se nɔto de i stɔp. Tumara mɔnin naw, dɛn rɛdi fɔ kriskrɔs dɛn redio steshɔn dɛn. But how are they doing community engagement? Community engagement. Gɔvmɛnt fɔ kam wit a skim ya. Tin tranga naw. Fɔ lɛ yu tɛl da man we gɛt fo kaw, in tri kaw day. Lɛ yu tɛl am se jɔs bɛr am nɔmɔ, fɔgɛt. Ha! If i dɔn dinay fɔ se nɔto sik kil am, na in kil am. Bɔt if gɔvmɛnt kam wit a skim we de bay na dɛn an, market value, nɔto fɔ prɔfit. Ɛn George, i jɔs se, i se, nɔ kam mek dɛn kam push di ilɛkshɔn o. Dɛn bin dɔn gi det dɔn. Nɔto di bad wan. Ɛn dɛn tɛl se i nɔ afɛkt mɔtalman yet. So na in mek wi de fɛt naw, lɛ i nɔ rich da say de. Ɛn wi dɔn du wi yon pat o. Naw wi de du so. A biliv se a lot of pipul we dɔn yɛri naw go pas di mɛsej. Abdul Hotel se in dɔn kɔl na in yon fam, dɔn tɛl dɛn se, "Bɔdi, if ɛni animal day, una nɔ kuk am it am o, ɔ sɛl am o." Dɛn wan, i dɔn ɛksplen to dɛn, dɛn wan dɛn de bak go ɛksplen. Dɛn na so di mɛsej go go. Bɔt sɔm man we na in lajɔ, a lɛk i yɛri sɛf, i de mek tranga yes. Ɛn wi nɔ wan bi da stɔbɔn flay we de fala di dɛd to di grev o. Salon. Sɔntɛm de, wi nɔ kin no sɛf. Di prɛsidɛnt gɛt fɔ travul. Dɔn te smɔl we i nɔ travul o. Triple A, kɔmɔt na ya. Pa de travul o. A go post am sɛf, wi fɔgɛt fɔ se di pa de kam travul jisnɔ. Se in de go UAE. Dɛn gɛt nyu prɛsidɛnt de, so i gɛt fɔ go tɛl tɛnki. Bɔdi, ɔmɔs prɛsidɛnt we dɔn, apat frɔm we gɛt ivɛnt o, we dɔn kam tɛl wi adu? Na ilɛkshɔn de kam so. Nɔ kɔmɔt na ya. Till wi mit egen tumara. Triple A se, tata.